Саламлатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Аграрисем ака-суха уй-хир ӗҫӗсене ҫӑмӑллатса пысӑк тухӑҫлӑ культурӑсене ҫитӗнтерме тӑрӑшаҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗнчи ҫитӗнӳсене ҫулсерен День поля куравра паллашма пулать. Кӑҫал вӑл Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче иртрӗ. Унӑн ӗҫӗпе Канаш районӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, хуҫалӑх ертӳҫисем паллашрӗҫ, ҫӗнӗ ҫыхӑнусем турӗҫ. Ҫулсерен иртекен куравра ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем валли курса паллашмалли ҫав тери нумай пулчӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче хатӗрленӗ ҫӗнӗ саманана пӑхӑнса ӗҫлекен техникӑна та курса паллашма пулчӗ. Тухӑҫ шайӗпе савӑнтаракан вӑрлӑхпа та паллашма пулчӗ. Вӗсене опытлӑ лаптӑксем ҫинче ҫитӗнтернӗ. Тӗрлӗ йышши имҫамсем тата тыр-пула сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑран хӳтӗленмелли препаратсем те йышлӑ пулчӗҫ. Канаш районӗнче тӑрӑшакан хуҫалӑх ертӳҫисем те пысӑк хаклӑ ҫыхӑнусем турӗҫ. Вӗсен шутӗнче техника туянакансем те пулчӗҫ. Ку вӑл Никоновпа Качанов фермерсем. Пирӗн Канаш районӗнче тоже делегацисем килсе ҫитрӗҫ. Кунта пирӗн ял хуҫалӑх руководителӗсем, хресчен хуҫалӑх ертӳҫисем. Паян, конечно, курмалли сӗре нумай. Техникӑсем, ял хуҫалӑх машинисем, чӑнах та, агроинноваци тӑрӑшнипе чӑнах та тӑнӑ чӑнах нумай йӗркеленӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан чӑнах та сӗре нумай илемлӗ япаласем чӑнах та кашни организаци хӑйне кӑтартасшӑн. Ял хуҫалӑх делянкисене пӑхсассӑн чӑнах та ҫӗнӗ сортсем, ҫӗнӗ чӑнах та препаратсемпе усӑ курнисем, хӑшӗ сортсене тепӗр ҫул усӑ курмалла, хӑшӗ тухӑҫлӑ парать. Нумай-нумай чӑнах та курмаллисем, сӗнӳсем чӑнах та пачӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Илья Сергеев, Ҫӗрпӳ районӗ. Канаш ен пултаруллӑ ентешсемпе пуян. Ҫак кунсенче вӗсенчен пӗри Василий Николаевич Платонов 90 ҫул тултарчӗ. Тӑрӑшуллӑ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ нумай медальсемпе орденсене тивӗҫ пулнӑ. Ӗҫ тапхӑрӗн калӑпӑшӗ те унӑн 51 ҫулпа танлашать. Ҫавра ҫул тултарнӑ ятпа Василий Николаевича район администрацин акт залӗнче чысларӗҫ. Василий Платонов утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 1929 ҫулта Вӑрӑмпуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ. 22 ҫул ӗҫленӗ председатель те агрономра мӗн пурри сельскохозяйствӑра ӗҫлени ман 30 ҫулла. Общий стаж 51 ҫул. Вот, вот ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Халь килте пӗчченех пурӑнап. Хозяйка ман киревсӗр труда пулнӑ. Вот унтанпа халь 20 ҫул хушши пӗччен пурӑнап. Сирӗн ача-пӑчасем йышлӑ-и? Каласа парӑр-ха. Ман тӑватӑ ача, икӗ ывӑл та, виҫӗ ывӑл та пӗр хӗр. Вот. Иккӗ, пӗри Мускавра пурӑнать, тепри Шупашкарта, пӗри ха пенси яла юлчӗ. Хӗрача ялта бухгалтерте ӗҫленӗ ӗмӗрӗпе 40 ҫул стаж. Вот ҫавӑн пек. 74-мӗш ҫулта мана заслуженный агроном Чувашской Республики панӑ. Вот. Эп депутат Чувашской Республики пӗр созыв ӗҫленӗ. 67-пе 71-мӗш ҫулччен. Вот. Колхоз председателӗнче ӗҫленӗ. Вот, 22 ҫул унта агрономра. Икӗ колхоза пӗрлештерсе вот колхоз путь лень турчӗ. Вот кӑҫал ӑна пӗрлештерни пӗрремӗш июльте 60 ҫул ҫитрӗ. Такки салан мар путь леннӗ, тӗрӗс турӗ хайхи председатель Романов. Паян Романов вот ирех пырса поздравить турӗ, кресло илсе пачӗ питӗ пысӑкки председатель колхоза. Ҫапла ҫав ял-йыш сумлӑ ентеше хисеплет. Хӑй те вара вӑл паянхи кун та колхоз аталанӑвне тимлесе тӑрать. Ял хуҫалӑхӗнче ик кунта пӗрре колхоз территорире ҫаврӑнса килеп, пӗтӗм территори уйсене пӑхса ҫӳреп, совет парап, килӗшеҫҫӗ манпа вообще-то. Вот уважать тӑваҫҫӗ пурте. Вот колхоз пӗтмен, ӗҫлет. Хальхи Романов молодец. Вӑрӑм кун-ҫул вӑрттӑнлӑхӗ ҫинчен те вӑл ытарлӑн калать. Мӗнре-ши? Ҫын тӑрӑшса ӗҫленинчен халӑха итленинчен килет тесе шутлап эп. Василий Николаевич мӑшӑрӗпе тӑватӑ ачине аслӑ ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӑл вунӑ мӑнукӗпе тата вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнать. Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ агрономӗ, Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав тата Октябрьти революци орденӗсене, ӗҫри паттӑрлӑхшӑн, хастар ӗҫшӗн медальсене тивӗҫнӗ. Капӑр илемлетнӗ залра паян тус-юлташӗсем, тӑванӗсем пухӑнчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов та сӑмах каларӗ. Уважаемый Василий Николаевич, этот день мы вас поздравляем с юбилеем, 90-летием. Без прошлого не будет будущего. Вы наша история Канашского района. Мы вами гордимся. Быть столько лет руководителем сельхоз. предприятие в те, не, не, скажем, нелегкие годы, ставить его на достойный уровень. И сегодня в районе осталось два таких сельхозпредприятия, колхоза крепких, это имени Кирова и Путь Ленина. Они до сих пор живут и показывают достойные результаты. Поэтому вот у нас довольно дружный коллектив, я их называю старейшин, это серебряные волонтеры, они у нас одни из лучших и самых дружных в республике. Мы гордимся всеми ими. Позвольте поздравить вас вот с юбилеем еще раз. Счастья, здоровья, успехов. И думаю, все присоединятся. От души. 90 ҫул хушши Пӑхӑр-хай Василий Николаевича кам калать та 90 ҫул тултарнисӗ. Хӑй тӑнӗпе вӑл совещанисене хӑй вӑйӗпелен Вӑрмусенчен килет автобуспа утса вокзалтан. Василий Николаевич, сире никам та 90 ҫул тесе памасть. Мӗнле каламалла, эсир хӑвӑр пурнӑҫа именно ҫӗр ҫинче утса, ҫӗрпе мӗнле каламалла калаҫса эсир хӑвӑн ӗмӗре тӑснӑ. Владимир Степановпа Валерий Долгов Чӑваш Республикин ветерансен канашӗн район администрацийӗн Тав тата Хисеп хучӗсемпе асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗкпе хавхалантарчӗҫ. Уяв саманчӗпе усӑ курса тата тепӗр сумлӑ ентеше Сиккасси тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Ивановича 84 ҫул тултарнӑ ятпа чысларӗҫ. Мӗнле каламалла, эсир нумай ҫул хушши мӗнле саккун хуҫалӑхра директор пулса ӗҫлерӗр, Жданов хуҫалӑха ертсе пытӑр, Нумай ҫул хушши эсир Сената колхоз руководителӗ пулса нумай ӗҫ турӗ Сената. Тайма пуҫ сире. Сарӑн ватӑ ҫул ҫитсе Софья Ивановна иккӗш арӑмӗ Сената Софья Ивановна ӗмӗр хуҫалӑхра экономист, бухгалтер, зоотехника ӗҫлерӗ. Тата пуҫ сире Виталий Иванович эсир ҫав хастар пулнӑшӑн эсир Сиккасси янче культурӑшӑн нумайшӑн нумай вӑй хунӑ. Районти ветерансен канашӗн ҫумӗнчи хорӑн юрӑҫисем савӑк юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарчӗҫ. Мӗскер парнелем-ши тӑванӑм сана, Мӗн илсе парам-ши ҫуралнӑ куна? Туянас тесе шырарӑм хакла япала, Тӑванран хакли курмарӑм, каҫ пулмалла. Паянхи тӗлпулура пӗрре кӑна асӑнмарӗҫ ӗнтӗ Василий Платоновичӑн савнӑ мӑшӑрне. Виҫӗ хут ӗҫпе Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫ пулнӑ Зиновьева Мария Зиновьевнӑна. Уява паян ачисем те ҫывхарса ҫитнӗ, вӗсенчен пӗри Владимир сцена ҫине тухса сӑмахсем каларӗ. Пирӗн, конечно, атте маттур, вот, тӑхӑрунна ҫитнӗ, вӑй халь те вӑй туса халь те ҫӑлать, мӑн тӑвать, пире мӗнле калас, савӑнтарать. Ҫав енчен, конечно, маттур. Пирӗн ачисем, конечно, тӗрлӗрен пурте высшее образование илнӗ темелле атьсем эпир. Ну, пире савӑнтаратпӑр пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ ӑна хӑйне. Хӑй вӑл пире, мӗнле калас, тоже савӑнтарать йӗркеллӗ. Ну, сывлӑх сунатпӑр ӑна. Пурне те йӗркеллӗ пултӑр. Мускавра пурӑнакан чӑвашсенчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам, тесе пуҫларӗ сӑмахне Гурий Крылов. Со своим острым и обширным крестьянским умом, быстрым восприятием сути дела он заслужил благосклонное отношение руководителей района, которые увидели в нем прекрасного, превосходного делового человека. Прекрасным примером человека, достойного и беззаветного служения земле и родному народу. Его имя по праву может стоять в одном ряду с именами славных сынов чувашского народа. Пока чувашская земля рождает таких людей, чувашский народ не пропадет. Грудь Василия Николаевича украшают ордена и медали, но самым главным и прекрасным украшением Василия Николаевича были его жена и его дети. Сакӑр ҫул каялла Василий Николаевичӑн пурнӑҫне Вӑрӑмпуҫӗнчи ҫӗр ӑстисем ятлӑ кӗнекере сӑнарланӑ. Ӑна ҫырса кӑлараканӗ Валерьян Прокопьев пулнӑ. 60 сӑнӳкерчӗкӗччӗ унта. Вара 66-мӗш ҫулта кӑларнӑ статьяна шырам-шырам тупаймарӑм. Кайран тупрӑм. Унта мӗншӗн, мӗн пирки? Выльӑх-чӗрлӗх продукци туса илессипе пур пур енӗпе те сӗт сутассипе, аш-какай тӑвассипе, ҫӑмарта илессипе, ҫӑм касассипе тата ыттипе пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Эпир хальхи пек шутласассӑн Канаш колхозра пулнӑ Канаш колхозӗн чухне вӑй илеймен пулнӑ-ха. Унта ӗҫлеме пынӑ Василий Игнатьевич Дмитриев Киров ячӗллӗ хуҫалӑхран. А Киров ячӗллӗ хуҫалӑхра. Колхоз председателӗ пулнӑ Максимов Афанасий Максимович. Вот калас пулать, ҫак плеядӑра Дмитриевсем, Максимов тата ыттисем ӗҫленчӗ колхоз председателӗ плеядине почти пач малалла ертсе пынӑ. Вот пӗр факт. Ун чухне хальхи пек кашни утӑмра банксем пулман. Хулара, районта чи пысӑк банк пулнӑ, пӗр банк, Госбанк. Ҫав банкра укҫа тытаканни пӗрре-пӗр хуҫалӑх пулнӑ. Сӑн-питрен те илемлӗ, чунӗпе те пуян ҫакнашкал вӑл Василий Платонов. Уяв каҫӗнче тата та нумай саламлакансем пулчӗҫ. Тӑван ялӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫывхарса ҫитрӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Илья Сергеев, Павел Павлов. Пултаруллӑ ҫынсем умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем. Канаш районӗн ветерансен канашӗн хастар пайташӗсем малашнехи ӗҫ тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва тав хучӗсемпе чысланинчен пуҫларӗҫ. Тӑрӑшуллӑ та пуҫаруллӑ ентешсем ҫулӗсене пӑхмасӑрах чунӗсемпе ҫамрӑк. Ветерансен канашӗн вырӑнсенчи председателӗсем хӑйсен ӗҫне кал-кал ертсе пыраҫҫӗ. Виталий Петров вӗсене 2015-мӗш ҫултанпа иртекен курав-ӑмӑртура мала тухма пултарнишӗн Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Кӗмӗл ветерансем Канаш енре хӑйсен тивӗҫне чунне парса пурнӑҫлаҫ. Ҫитес ҫулталӑкра Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫывхарнине халалласа иртекен ӗҫсене вӗсем тӑрӑшса пурнӑҫлаҫ, ял халӑхне те явӑҫтарӗҫ. Кӑҫал саккӑрмӗш майра уҫрӑмӑр икӗ мемориальнӑй доска тепринче вырӑсла каласассӑн. Так, пӗр килте тухса кайнӑ вӑрҫа пиллӗкӗн, чи асли вилнӗ, Тӑваттӑшӗ таврӑннӑ. Ватӑсен пилӗк ҫемьерен вӑрҫӑна хутшӑннӑ чи малтан Иван ятли, вӑл Финляндипе Совет Союзӗн конфликтӗнче хутшӑннӑ. Сами кӗҫне Амос Гаврилович Японинче вӑрҫа пӗтернӗ. Тепӗр ҫемьерен тухса кайнӑ тӑваттӑн, тӑватӑ ҫынтан виҫҫӗшӗ вилнӗ, пӗри таврӑннӑ. Таврӑнни ӗҫленӗ шкулта завучем. Вӑл музей шкулта йӗркелесе ну нумай ӗҫ тӑнӑ питех ӗҫмелле тетпӗр. Ну унтан тухса кайнӑ ӗнтӗ вот ашшӗпе пӗртӑваннисене шутласассӑн улттӑн. Вот халь, может быть, ҫеҫ пӗтет валли унта ҫакма тӑрӑшатпӑр мемориальный доска. Шел пулин те, Канаш районӗнчи Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ ветеранӗсен шучӗ чаксах пырать. Ҫак кун тӗлне вӗсем саккӑрӑн пурӑнаҫ, асӑрхать Виталий Григорьевич. Канаш пуҫарса янипе Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ҫав тери курӑмлӑ асӑну хумӗсемпе, палӑксемпе стеллисене пухса хатӗрленӗ альбом кӑлармалла. Унта пуҫтаймалли вырӑнсем ӑҫта вырнаҫнӑ, сӑнӳкерчӗкӗ, кӗске пӗлтерӗвӗ пулмалла. Калӑпӑшӗпе вӑл 77 страницӑллӑ пулӗ. Пенси тухни нумай пулать ӗнтӗ. Яланах общество ӗҫре пулнӑ. Халь те вӑл ӗҫе манаймастӑп, унсӑр пурӑнаймастӑп та. Килте хамӑр Домра та эпӗ совет член совета дома господин. Пӗлтӗр хорпала эпир Шупашкара карӑмӑр. Шупашкарта «Ҫирӗп пирӗн ҫунатсем» ятлӑ конкурс фестиваль, иккӗмӗш фестиваль республика ирттерет. Ҫавӑнта эпир ветерансен хорӗ пирӗн гран-при ҫӗнсе илчӗ. Пире Мускав облаҫӗнчи Сергиев Посада ямаллаччӗ. Сыновья России юрӑпала кайӑшӑн. Ҫапла вӗсем вӗри чӗреллӗ ветерансем пур ӗҫе те вӑхӑтра хастар пурнӑҫлаҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Илья Сергеев, Павел Павлов. Канмалли кунсенче чакаҫсем черетлӗ ял кунне паллӑ турӗҫ. Кунӗнче вара уява святой вырӑн уҫнипе пуҫларӗҫ. Хытӑ ҫултан аякра та мар текех шыв килсе илме пулать, чӳхенсе тухма майсем пур. Ял уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ, тӗплӗнрех Олеся Григорьева каласа парать. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу непресненький коп, аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наш, святые посети силе немощь нашей дубы ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу непресненький коп, аминь. Ҫак вырӑнта ӗмӗрех ҫӑлкуҫ тапнӑ. Халӑх шыв ӑсма час-часах аннӑ кунта. Ҫак вырӑна таса та тирпейлӗ тытса тӑрасчӗ тесе пирӗн пурин те пӗрле кар тӑрса тӑрӑшмалла. Пачӑшкӑ ял ҫыннисене Хусанти Турӑ Амӑшӗ ячӗпе хисепленекен ҫвяттуй вырӑна ӗненӳпе тата юратупа килме чӗнсе каларӗ. Юратнӑ тӑвансем, дай Бог сире Турӑ пулӑштӑр, юратма сире Турӑ вӗренттӗр, Турӑ Амӑшӗ. Шанма вӗренттӗр, ӗненме вӗренттӗр. Ӗненӳ юратнӑ тӑвансем урлӑ мӗнле пӗлтеретӗп? Эпӗ, тет, ӗненетӗп, но зарплата патне каймастӑп, тет. Хӑй зарплачӗ ман патне хӑех килтӗр, тет. Значит, получается, эпир ӗненме пултараймастпӑр, если хамӑр тӑрӑшмасассӑн. Ҫылӑхсӑр пирӗн юратнӑ тӑванса пӗр Турӑ. Ҫылӑх паянччен тӑвса пурӑнма пултарать. Пӗр эпир каждый ҫын. Хуть начальник, хуть те кам. Но юратнӑ тӑвансем, эпир паянтан ҫӗнӗрен тӑма пурнӑҫ пултаратпӑр. Ял уявӗ вара стадион вырӑнӗнче йӗркеленчӗ. Кунта кашни урам хӑйӗн кӗтесне илемлетнӗ. Тӗрӗсем, ҫыхса хитрелетнӗ алӑ ӗҫӗсем, тухья-хушпусем. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе килӗшӳллӗн хӑнасене сӑра-ҫӑкӑрпа тата юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫӑлкуҫ ушкӑнӑн яш-хӗрӗсем илемлӗ сассисемпе пӗтӗм ял тӑрӑхне уява йыхравларӗҫ. Ҫулҫырма карапи вӑрманӗ асамра ялан. Карапине кам каманӗ тумӗ ылтӑнран. Уява ирттерме пулӑшакансене ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Игорь Иванов ятран каларӗ. Чакаҫсем кашни ӗҫе пӗрле тӑваҫҫӗ, йывӑрлӑхсене хар тӑрса ҫӗнтереҫҫӗ. Чакаҫра пире, сире уяв туса пама ӗҫленӗ Ҫӑлкуҫ ушкӑнӗ ушкӑнӗсене, хӗрӗсене, ун руководительне Вӗсем унта нумай ӗҫлерӗҫ. Паян вот ҫак ҫӑлкуҫа пачӑшкӑ чӗнсе светки турӗҫ. Эпир шутлатпӑр, что вӗсем тоже шанаҫҫӗ. Паян мӗнле пӗрле ҫакӑн пек савӑнатпӑр. Ҫав купеле Святой Источнике те халь калама юрать. Пӗр халӑх пулӑшса пӗрле хитре лайӑх туса лартасса шанатӑп. Юрӑ-ташӑ вӑйӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем, парнесем. Уяв вӑйлӑ иртрӗ. Каҫхине вара хӑнасене салютпа савӑнтарчӗҫ. Олеся Григорьева, Павел Павлов, Чакаҫ ялӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.